Аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амш еикәшара», аҭыжьымҭа ҷыда. Хәлыбзиақәа. Мшаԥымза 23 рзы имҩаԥысуеит Аԥсны Аҳәынҭқарра Хадас иалху Аслан Бжьаниа инапынҵақәа рынагӡарахь анеира иазку агәырӷьаратә еилатәара. Уи мҩаԥгахоит атәыла ахада иусбарҭа аилатәарақәа рзал аҿы. Сааҭк иназынаԥшуа имҩаԥысуа ацеремониа аҽазыҟаҵара хадақәа рымҩаԥысшьа ҳкорреспондентцәа ранҵамҭаҿы. Аԥсны Аконституциа инақәыршәан, Аслан Бжьаниа имаҵзурахьы днеиуеит аҭоуба шьҭаҵарала. Уи ахҭыс ҽнакоуп иагу, убри аҟнытә ахада иусбарҭаҿы ицоит аҵыхәтәантәи аҽазыҟаҵарақәа. Аԥсны Жәлар Аҳәынҭқарра Хадас иалырхыз Аслан Бжьаниа иҭоуба шьҭаҵара ацеремониа иазку аҽазыҟаҵарақәа мҩаԥызго рус ҭакԥхықәрала иазнеиуеит. Досу иду аҵакы еилкааны иҽазишәоит апрограмма иацу акәамаҵамақәа рықәныҟәара. Сааҭк аҩныҵҟа имҩаԥысуа аҭоуба шьҭаҵара ацеремониаҿы аҭыԥ ҷыда рзалхуп Аԥсны Ахада имчра атәы шьақәзырӷәӷәо атрибутқәа официалла инапаҿы иҭара. Уи апрограмма ахәдагьы акыр иацклаԥшны аус адырулоит. Аԥсны Ахада даналырхлак ашьҭахь инапынҵақәа иҭара иазку церемониоуп. Убра кәамаҵамақәак алоуп, убра инапы иадыркуеит аштандарт, печать, алабашьа идыркуеит, насгьы аҳәа. Убри иаҭахуп, хымԥада, хәыҷык унапы ашьцыларц азы. Ара иҟоуп акурсантцәа, абарҭ атрибутқәа зегьы дара рнапы иҵҳхуеит, убырҭ зегьы рныҟәашьоума, азгәаҭарақәа шаҟа шьаҿа бжьоу, ари иаҳбо, ҳзыҩнагылоу аҭыԥгьы иара ахатә ҷыдарақәа амоуп, убри уашьцылароуп. Сара режиссиорк иаҳасабала ҵас исыман амҩаԥгара, абас еиԥш иҟоу аформат, ауаа рацәа адымԥхьалакәа, аха са сзын уи еиҵоу ҭакԥхықәроуп ҳәа исызҳәаӡом. Избанзар, иара Аконституциа ишаҳәо еиԥш, ари ацеремониа мҩаԥысроуп. Атрибутқәа рыҩнагалара иалахәу арԥарцәа иазгәарҭоит ари аҭоурыхтә хҭыс ҷыдала ишазнеиуа, ацеремониаҿы дара ирыду аус аҭакԥхықәрагьы шеилыркаауа. Ари аҩыза аныҳәа дуӡӡа сара ҩынтәны схала срыхәхьеит. Иахьатәи аҽазыҟаҵара ҳазҿу даара гәдурала ҳазныҟәоит. Сҩызцәагьы саргьы ҳус ишақәнаго аҵыхәтәантәинӡа инаҳагӡоит ҳәа агәдура сымоуп. Аслан Бжьаниа иҭоуба шьҭаҵара ацеремониа аҳәаанырцәтәи асасцәа алархәны инеиҵыхны амҩаԥгара залмыршахеит, акоронавирустә ҿкы инамаданы ишьақәырӷәӷәо асанитартә ԥкрақәа инарықәыршәаны, аха аҭоуба шьҭаҵара ҳтәыла Аконституциа ишаҳәо еиԥш имҩаԥгахоит. Аԥсны Аҳәынҭқарра Аконституциа ишарбо еиԥш, иалху Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада ҭоуба иуеит Аԥсны Жәлар Реизара Апарламент аҟны Аконституциатә ӡбарҭа аӡбаҩцәа алархәны. Иара убас Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада изку азакәан убри еиԥш ахәҭаҷ иарбоуп. Излареиԥшыми уажәтәи имҩаԥысуа ҭоубаура еиҿурԥшуазар ԥыхьатәира аасҭа. Ишыжәдыруа еиԥш, адунеиаҿ имҩаԥысуа ачымазара ҿкы инамаданы иахьатәи аҭоубаура абас иӡбан, иааркьаҿны, аха азакәан инақәыршәаны ишахәҭоу убыс имҩаԥгахоит ҳәа. Иааркьаҿны ҳәа зысҳәо, уи иаанаго асасцәа ралархәра уажәтәи аҭоубаураҟны ԥыхьа еиԥш иҟалаӡом. Амала иҟалоит хҩык ацҳаражәҳәаҩцәа, Урыстәыла Афедерациа ацҳаражәҳәаҩ, Приднестровиа ацҳаражәҳәаҩ, иара убас Ауаԥс ҳәынҭқарра ацҳаражәҳәаҩ. Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахадас иалху Аслан Бжьаниа иҭоуба шьҭаҵара ацеремониа уаҵәы Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы ишиашоу ицо аефир ала шәахәаԥшырц шәылшоит. Уи иалагоит асааҭ 12 рзы. Амра Зарандиаԥҳа, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Очамчыреи Гәдоуҭеи рраионқәа рхадацәа рнапынҵақәа назыгӡоз Геннади Ҵәыџьбеи Руслан Ладариеи ирҩыз арзаҳалқәа инарықәыршәаны, рмаҵурақәа рҿынтә рхы иақәиҭтәуп. Иара убас ихатә гәаԥхарала имаҵзура аанижьит Афон Ҿыц ақалақь ахада Феликс Даутиа. Аҳәынҭқарра Ахада иусқәа назыгӡо Валери Бганба иусԥҟала Гәдоуҭа араион ахада аамҭала инапынҵақәа рынагӡара идҵоуп Вианор Ҭаниа, Очамчыра араион Михаил Агрба, Афон Ҿыц ақалақь ахада инапынҵақәа рынагӡаҩыс дҟаҵоуп Адгәыр Џьениа. Очамчыра араион ахада инапынҵақәа назыгӡоз Геннади Ҵәыџьба араион актив иҭабуп ҳәа реиҳәеит аусеицуразы, ирзеиӷьеишьеит ԥхьаҟатәи русураҿы ақәҿиарақәа. Актив реилатәара аартуа еизаз рҿаԥхьа дықәгылеит араион ахада инапынҵақәа назыгӡоз Геннади Ҵәыџьба. Иара араион анапхгаҩыс даҭан ԥхынҷкәынмза 17 2019 шықәса рзы. Ԥшьымз ирылагӡаны Очамчыра араион аҿы имҩаԥгаз аусурақәа дрылацәажәо, Геннади Ҵәыџьба иҳәеит аԥхьаҟа агәҭакқәа маҷымкәа ишимаз. Убри аан иазгәеиҭеит хатә гәаԥхарала аӡбамҭа шидикылаз инапынҵақәа рааныжьразы. Иарбан усзаалакгьы ауаҩы дызлаго, нас ҽнак зны иамоуп ахыркәшашьагьы. Уажәааигәа ҩымш-хымш раԥхьа, нас ус рҳәоит, еиҭоугозар, схатә гәаԥхарала арзаҳал зҩит, аусура сшаҟәыҵуа азыҳәаны. Уи иаанагаӡом аусура сҭахӡам ҳәа акәымкәан, аха иҟоуп аԥсҭазаараҿы аҭагылазаашьақәа ауаҩы ишәароуп, изароуп, иаапҟаԥҵәаны, иара имч зықәхо, иаԥхьаҟатәи аԥеиԥш аус ахьиуа, ажәлар аус зцыруа рхьаагьы, абарҭқәа зегьы-зегьы еилкааны, убри аҟынтә, нас, аӡәы иаашәамҳәаӡакәан, еиҳабык, еиҵбык аус зцызуа ақьаад ҩны инықәҵаны, ашә нкыдҵаны, ус сара схы исзаҭәамшьеит. Геннади Ҵәыџьба Аԥсны Ахадас иалху Аслан Бжьаниа идиныҳәалеит ажәлар ирҭаз агәрагара. Ҳажәлар иалырхыз ауаҩԥсы игәабзиара азханы, инерв азханы, абирахь ихдырра, ихшыҩ, аԥышәа дуӡӡа змоу ауаҩԥсы иоуп, абжьыуаа ҳаҷкәын иоуп, дҭышәынтәаланы ивагылоу ааԥсыра абас иҟалар сгәы иаҭахуп. Ақәҿиарақәа изеиӷьасшьоит, ауаҩы данхалалак, дандухалак, ажәлар рыхьӡала ишәшьыра духоит, иҭбаахоит. Нас уи ашәшьыра аҵагылара зҭаххо рхыԥхьаӡарагь рацәахоит. Шьоукы амраца ицеит, рхамгәларц азыҳәан ианеины иҵагылоит уи ашәшьыра. Даҽа шьоукы убри ашәшьыра ҟазҵо ауаҩԥсы рыжәҩахыр идҵаны акы ҳаҟәындаз, акы ҳиҟәындаз ҳәа ихәыцуеит. Убыс иҟоу рхыԥхьаӡара иазҳар, убыс иҟоу рхыԥхьаӡара аҟны саргьы схы збоит, ус схәыцуеит сара, исҭахуп ҳҭышәынтәалар, исҭахуп аҟыҟ-ҿыҟ ҳалҵыр, абри шәара зегьы ишышәҭаху еиԥш. Араион актив алахәылацәа Геннади Ҵәыџьба иҭабуп ҳәа иарҳәеит усшәа бзиалатәи иусуразы. Ари аамҭа иалагӡаны араион ахадареи аҟәшақәеи рыбжьара аусура ҳәоу еиқәшәарыла имҩаԥысуан ҳәа азгәарҭон иқәгылоз зегьы. Уаагылазар аус уашьҭан, урҭ атрадициа дуқәа зегьы иахьа уажәраанӡа иааугеит. Абра акультура аусзуҩцәа ҳахьӡала мацарагьы иаҳбон, ацхыраара ҟауҵарц шуҭахыз, кто является носителем культуры ҳәа усазҵаауазар, Уаџьариа, нас, ушәа, иахьӡу акультура аӡбахә ануҳәо, абри акәашара, ашәаҳәара ада акагьы ыҟамшәа адунеи аҟан. Абри адунеи зегьы алахтыра ҟалеит, абри ҳара хәыҷык иаҳцәыхьанҭан усшәа ҳҟаланы ҳауп, аха убраҟа агәҭа угылоуп, убри зегьы еиқәзырхарц зҭаху уара уоуп, уҭаацәагьы ассирқәа ахәыҷқәа ааӡаны, ахатәы бызшәа ҷҷаҳәа изҳәо, атәым бызшәақәагьы зҳәо, аха ҳара ҳтәы зԥырхагам. Ҳбызшәа аԥхьа иургылоит. Зегьы рзы иҭабуп, ҳара аԥсҭазаара ас инҵәаӡом. Аамҭала араион ахада инапынҵақәа рынагӡара идҵоуп араион ахада ихаҭыԥуаҩ Михаил Агрба. Алиас Корсаиа, Анатоли Маланиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Иҳаҩсыз уахыки-ҽнаки рыла Урыстәылан иалкаан 5036-ҩык аҿкы зыхьыз ачымазцәа. Урҭ рахьынтә 43% ауааԥсыра акрыхьуеит ҳәа уҳәартә иҟамызт. 57-ҩык ауаа рыԥсҭазаара иалҵит. 547-ҩык ргәабзиара шьақәдыргылеит. Краснодартәи атәылаҿацәаҿы иахьазы 481-ҩык коронавирус рылаҽны иҟоуп. Аҟәатәи аџьармыкьа хада аус аулоит хәашала, сабшала, мҽышала. Уи аҩыза аӡбамҭа рыдыркылеит атәыла ахада иусқәа назыгӡо Валери Бганба уаанӡа идикылахьаз ақәҵара иалагалаз аԥсахрақәа инарықәыршәаны. Ас еиԥш аҭагылазаашьа ыҟазаауеит лаҵарамза акынӡа. Аԥсны анапхгара ирыдыркылаз ақәҵарала мшаԥымза 20 инаркны ҳтәыла афатә ҭирҭа џьармыкьақәа русура хацдыркуеит. Дара ирымоуп азин мчыбжьык ихынтә аусура. Убасала ҳҭнықалақь аџьармыкьа хада аус аулоит ахәаша, асабша, амҽыша. Ас еиԥш иҟоу аамҭалатәи алагала амч амазаауеит акоронавирус ҿкы аҽацәыхьчаразы ишьақәырӷәӷәо аԥҟарақәа рыҿҳәара нҵәаанӡа. Иацы Аҟәа администрациа ахадараҿы иҳаман аизара. Зҵаара хадасгьы иқәгылан абарҭ амшқәа ауаа рзыҳәан иаҳа иазыманшәало ралхра. Убраҟагьы ҳаӡбеит Аҟәатәи аџьармыкьа аус шауло ахәаша инаркны амҽыша аҟынӡа хымш. Иахьатәиала макьана ауаа зегьы ирыздырӡом, ус агәашәқәа аркуп, аҩныҵҟа аџьармыкьа аркуп, аха адәахьы акәша-мыкәша уажә ҳрылалан ираҳәара ҳаҿуп, абас ала, ақәҵара ҿыц шыҟоу, аԥҟара ҿыц шыҟоу, ари амза анҵәамҭанӡа абас аус шаҳауло. Уажәазы макьана цқьа ирыздырӡом, аха уаҵәы аӡәгьы иҟалаӡом ара. Аџьармыкьа хада аус ауеит ашьыжь асааҭ 6 инаркны ашьыбжьышьҭахь асааҭ 4 рҟынӡа. Анаҩс ахәаахәҭыҩцәа акрахьырҭиуаз аҭыԥқәа рхала еилдыргоит. Уи ашьҭахь ауп аспециалистцәа аџьармыкьа адезинфекциа аназыруа. Если рынок работает до 4 часов дня, до 6, 6:30 они проводят уборку, рыночные работники, уборку, очистку, и дальше с 6:30, 7 часов вечера заходит бригада моих сотрудников, и они уже дезинфицируют все торговые места, которые использовались в этот день. Также мы пока решили не открывать в полном объёме площадку для торговли живыми животными, поскольку животных оставляют в клетках для следующего торгового дня. Дезинфицировать в присутствии этих животных нельзя, потому что мы их просто отравим. Поэтому эта площадка тоже пока временно не будет функционировать. Вот на сегодня ситуация по городу Сухум эпидемиологически спокойная. Но это не значит, что завтра или сегодня к вечеру это не поменяется. Поэтому распоряжения даются на короткий срок с возможностью продления, изменения и так далее. Дай бог, чтобы у нас и оставалась благополучная эпидситуация. В таком случае, может быть, и вовсе снимут режим чрезвычайной ситуации. Иазгәаҭатәуп аҭыхрақәа анымҩаԥаҳгоз аџьармыкьа агәашә хадақәа шыркыз, аха акәша-мыкәша ауаа акрыҭира иаҿын. Дара ражәақәа рыла, мшаԥы 20 инаркны ҳтәыла аџьармыкьақәа рус хацдыркуеит ҳәа анраҳа, аусура иалагеит. Телехәаԥшрала ҳахәаԥшит, что амза 20 рзы шәҭыҵуеит аусура шәызегьы ҳәа. Ҳҭыҵит, мызкы, мышкгьы, сааҭкгьы аӡәгьы џьаргьы ҳаимбаӡеит, ҳаҩнқәа рҿы ҳтәан зегьы, ара ациганцәа ажәлақәа ҳрылагылон. Аӡәымзар аӡәгьы, рызегь рыҩны итәан аӡәгьы. Вот иацы ҳҭыҵит, ҩымшуп иахьа, иахьа азин ҳамаӡамкәа ҳгылоуп ҳара ара ҳақәгылоуп. Аха схатә магазин сымоуп, атовар ҿыц иҳауеит Ҭырқәтәылантәи, атовар ҳзаарҭиуеит дара. Уалла иааҳгаз ыҟоуп, аҟәрышь наҟ ирзықәҳҵароуп ҳара ҳхәаахәны. Сара аҩны ирылганы, хҩык агероицәа анышә исыҵоуп, ирылганы аҩнынтәи атовар аԥара иааганы исзиуа сымаӡам, убри аҟынтәи сҭыҵит аусура. Мап анырҳәа ҳҭыҵӡом, ҳақәныҟәоит, иахьак ҳҭыҵит, просто атовар ҿыц иҳауеит, еилаҳхит. Изабелла Џьутанова Аҟәатәи аџьармыкьаҿы ашәҭқәа лҭиуеит. Лара лажәақәа рыла, мчыбжьык ахь хынтә аусура аҭыҵра илзыфеидаӡам, избанзар, илҭиуа аалыҵ лассы иԥхасҭахоит. Купили цветы, закупили. Очень тяжело нам было их достать, достали, потому что люди звонят, всем всё равно цветы нужны. Вчера полдня поработали, потом нам дирекция сообщила, что рынок закрывает и будет работать по 3 дня. До пятницы у нас ещё 2 дня, а цветы не ждут. Цветы, ну, 5 дней, 6 дней максимум у них срок жизни. И вынуждены были мы свои цветы забрать вчера. И сегодня вот стоим на остановке и продаём, люди проезжают, видят. Я вот сейчас их реализую, я не буду работать по 3 дня, потому что мне просто это, я это выкину. Я сейчас хочу просто это всё реализовать как-нибудь, и всё. Я больше до 1 мая не буду больше брать цветы, и очень многие не будут брать. Абасала, Аҟәатәи аџьармыкьа хада аус аулоит мчыбжьык ахь хынтә, ҳазҭоу амза нҵәаанӡа. Аџьармыкьа акәша-мыкәша ихәаахәҭуа ауааԥсыра рызҵаара аҭыԥ ақәҵара азинхьчаратә усбарҭа аусзуҩцәа ахылаԥшра аҭара рыдҵоуп. Алика Ҭраԥшьԥҳа, Степан Мартиросиан, Аԥсуа телехәаԥшра. Режим чрезвычайного положения снят, но расслабляться не следует. Так звучат последние рекомендации оперативного штаба по борьбе с коронавирусом. Жителям республики необходимо соблюдать меры предосторожности, в том числе и самоизоляцию, так как, по прогнозу Минздрава, опасный период продлится в Абхазии до конца мая. Вся подробная информация по поводу нынешней эпидемиологической обстановки и мер, связанных с ней, была озвучена на пресс-конференции министра здравоохранения и социального обеспечения Абхазии. Репортаж Амели Бисмарк. Два из трёх зафиксированных в республике случая заболевания коронавирусом значатся как завозные. По признанию министра здравоохранения и социального обеспечения, в Абхазии прогнозировалось значительно более масштабное распространение инфекции. Это говорит о том, что все предпринятые меры предосторожности сработали и позволили удержать нормальную эпидемиологическую обстановку в стране. Чтобы ситуация оставалась стабильной, жителям Абхазии необходимо и далее соблюдать рекомендации специалистов, отметил министр здравоохранения и социального обеспечения Тамаз Цакнакия. Последнее распоряжение, которое по рекомендации санитарно-эпидемиологической службы было принято в части послабления, совершенно не означает и не отменяет все те ограничительные мероприятия, которые были приняты ранее. В том числе я акцентирую именно вот на самоизоляции. То, что у нас сегодня вот трое пациентов, из которых одна выздоровела и выписана домой, не даёт нам оснований для того, чтобы мы расслабились. Мы очень чётко отслеживаем эпидситуацию в мире и, в частности, в сопредельных государствах. К сожалению, там ситуация не самая простая. И в той же Российской Федерации идёт рост заболеваемости, там пик не достигнут на сегодняшний день. И по всем предварительным данным, пика они достигнут, скорее всего, к середине мая, возможно, и к концу. Многие моменты, которые были связаны с предупреждением распространения инфекции, оказались в новинку для жителей республики и вызвали определённые сложности. К ним пришлось приспособиться. Самоизоляция вызывает непривычный дискомфорт, но лишь благодаря данной мере удалось добиться условий для стабильной эпидобстановки в стране. Мы должны сохранить все те мероприятия в рамках вот распоряжения об ограничительных мерах, в том числе, повторяю, самоизоляции. Тем более, понимая, что это вызывает определённые трудности, сложности для граждан, в том числе экономического характера, но это вынужденная мера. Это вынужденная мера, но она достаточно эффективная. Стабильной эпидобстановки удалось добиться в том числе и благодаря жёсткому контролю въезжающих в страну граждан. Закрытие государственных границ, в том числе по реке Псоу, ну, максимальнейшим образом сократило доступ на территорию Республики Абхазия граждан, которые могли быть потенциально источником инфекции. Как вы знаете, одно время, это было вот к концу февраля, в марте, когда вот в Российской Федерации активно стал распространяться этот вирус, огромное количество россиян, прежде всего из города Москвы, прибыли к нам в республику, в дома отдыха, ну, понимая, что у нас здесь благополучная ситуация там и так далее. Но, конечно, это нас не могло не тревожить. И после того, как были приняты определённые меры, граница была закрыта на въезд. После окончания действия чрезвычайного положения улицы абхазских городов значительно оживились. Частично заработали учреждения, определён режим функционирования продуктовых рынков, а с 4 мая будет возобновлена учебная деятельность. Самое ближайшее событие массового характера — это инаугурация президента Абхазии. Дата определена согласно Конституции. Государственное мероприятие состоится с соблюдением всех мер, предписанных санитарно-эпидемиологической ситуацией, заверил журналистов Тамаз Цахнакия. Процесс инаугурации будет соответствующим образом подготовлен, я имею в виду с точки зрения санитарно-эпидемиологических норм и правил. Самое главное, что мы здесь находимся фактически все в режиме самоизоляции. Это нас всех касается. Любого, в том числе чиновника разного уровня. В настоящее время в республике тестирование на коронавирус проводится лишь тем гражданам, у которых присутствует определённая симптоматика. Качество самих тест-систем было проверено специалистами Всемирной организации здравоохранения и не может вызывать сомнений. Более 44 миллионов рублей было потрачено на приобретение медицинского оборудования, в том числе аппаратов ИВЛ, средств индивидуальной защиты и лекарств. Среди них современные противовирусные препараты и антибиотики нового поколения, направленные на лечение больных с осложнениями. Также сформирован резерв необходимых средств и медикаментов. Большая партия ещё одного такого груза в ближайшее время должна поступить в Абхазию. По словам министра здравоохранения и социального обеспечения, меры, предпринимаемые в республике, будут меняться в сторону послабления либо ужесточения в связи с развитием эпидемиологической ситуации в стране. Амелия Бисмарк, Эльдар Дамиров, Абхазское телевидение. Оперативный штаб по защите населения от коронавируса продолжает информировать граждан. Пациент 1925 года рождения находится в Гудаутской центральной районной больнице. Её состояние расценивается как тяжёлое, нестабильное. Первый пациент остаётся под наблюдением врачей в Гудаутском госпитале и ожидает выписки в течение нескольких дней. Второй пациент выздоровел и уже находится дома. За прошедшие сутки тестирование прошли семь человек. У всех у них диагноз коронавирус не был подтверждён. За минувшие сутки в России подтверждено 5236 случаев заражения коронавирусом. Из них 43,4% не имели клинических проявлений болезни. Зафиксировано 57 летальных исходов. За сутки в России полностью выздоровели 547 человек. В Краснодарском крае подтверждено 20 новых случаев. Таким образом, на данный момент в Краснодарском крае COVID-19 подтвердился у 481 человека. Прибывшие в Абхазию российские военные специалисты отряда радиационной, химической и биологической защиты Черноморского флота совместно с Министерством обороны Абхазии и санитарно-эпидемиологической службой республики приступили к дезинфекции социальных объектов. Санитарная обработка с помощью спецтехники была проведена в Центральном военном госпитале, ВВД Гулрыпшского района, а также на территории местного рынка. Все подробности в материале наших корреспондентов. Первым объектом масштабной санитарной обработки стал Центральный военный госпиталь. Российские военнослужащие, оснащённые средствами индивидуальной защиты, провели дезинфекцию помещений всех пяти корпусов, их фасадов, а также прилегающих к ним территорий. В ходе обработки было задействовано 13 единиц специальной техники. Работы по нанесению дезраствора производились при помощи авторазливочных станций и опрыскивателей. Также российские военные специалисты и медики привлечены к оказанию консультационной помощи в лечении больных, находящихся в изоляции. На территории военного госпиталя Министерства обороны проводится дезинфекция территории и всех помещений. Это было необходимо провести, потому что в течение последних 20 дней госпиталь стоял на карантине. И для того, чтобы госпиталь усилить его состояние и почистить его, в конце концов, от всех этих вирусов, и необходимо было провести эту дезинфекцию. Мы, конечно же, благодарим российские войска за эти мероприятия, которые они сегодня у нас проводят. С завтрашнего утра мы вызываем персонал весь и начинаем больницу мыть, для того чтобы она была готова на всякий случай. Далее мероприятия продолжились в ОВД Гулрыпшского района, где специалистами Черноморского флота было проведено обеззараживание кабинетов и камер заключения. Эти мероприятия, которые сегодня проводятся этими военными подразделениями в связи с ситуацией, которая сложилась в мире, способствуют предотвращению распространения коронавируса на территории, в данном случае Гулрыпшского района, в нашем подразделении. Нашими силами мы его, насколько возможно, осуществляем. Но помощь, то, что сегодня оказано было со стороны подразделений радиационной, биологической, химической защиты Черноморского флота, это необходимость. Мы им очень благодарны за эту помощь. Все объекты на территории Абхазии обрабатываются в соответствии с графиком, согласованным с руководством республики, главными санитарными врачами районов и Министерством обороны. Согласно плану основных мероприятий, во взаимодействии с силами и средствами Министерства обороны Российской Федерации, во взаимодействии с Министерством обороны Республики Абхазия, данные подразделения приступили к выполнению поставленных задач. Ну, на первом этапе, как сегодня вы смогли сами убедиться, проходила дезинфекция объектов массового скопления людей в Гулерипском районе. Далее, согласно плану, планируется проведение работ в Очамчирском районе, в городе Ткуарчал, городе Гал, в Сухумах, далее в городе Гагра. Все мероприятия планируется завершить к 1 мая. Мероприятия отряда Черноморского флота проводятся на территории Абхазии в круглосуточном режиме и направлены на недопущение вспышки вирусовой инфекции в республике. Все специалисты и техника временно размещены на территории военной базы Минобороны в Гудауте, где будут ежедневно проходить специальную обработку. Эсма Гуландзе, Эльдар Дамиров, Абхазское телевидение. Сегодня в Сухуми по улице Чачхалия загорелась кровля одноэтажного нежилого строения. Причина пожара — неосторожное обращение с огнём. Сигнал о возгорании поступил в МЧС Абхазии в 16 часов 46 минут. На тушение возгорания были направлены два пожарных расчёта и одно спасательное отделение ПСО города Сухум. Пожар был быстро ликвидирован, пострадавших нет. И в конце выпуска о погоде. По сообщению Гидрометцентра, завтра на территории Абхазии ожидается переменная облачность без осадков. Температура воздуха ночью плюс 6-11, днём 10-15 тепла. Температура морской воды плюс 12. На этом наш выпуск завершён. Всего доброго и до встречи в эфире.